Il Signôr i fevelà a Mosè e a Eleazar, fi dal predi Aron, e ur disè: Faseit il cens di dute la comunitât dai fîs di Israel, dai 20 agns in sù, seont lis fameis dai lôr vons, di ducj chei che a puedin lâ in vuere. Mosè e il predi Eleazar ur fevelarin tes pustotis di Moab, dongje dal Jordan, in face di Gjeric, e us diserin: Che si fasi il cens de etât di 20 agns in sù, come che il Signôr ur veve ordenât a Mosè e ai fîs di Israel, cuant che a saltarin fûr de tiere dal Egjit. Ruben, prin fi di Israel. Fîs di Ruben: Enoc, che di lui e diven la gjernazie dai Enochits. Palù, che di lui e diven la gjernazie dai Paluits. Chezron, che di lui e diven la gjernazie dai Chezronits. Carmi, che di lui e diven la gjernazie dai Carmits. Chestis a son lis gjernaziis dai fîs di Ruben. Chei che a forin segnâts a jerin 43.730. Fîs di Palu: Eliab. Fîs di Eliab: Nemuel, Datan e Abiram. Chescj ca a son chel Datan e chel Abiram che a fasevin part dal consei e che si rivoltarin cuintri di Mosè e cuintri di Aron, dutune cu la int di Core, cuant che si jere rivoltade cuintri dal Signôr. La tiere e spalancà la bocje e ju glotè insieme cun Core, cuant che chê int e murì, e il fûc al divorà 250 oms che a servirin di spieli. Ma i fîs di Core no muririn. Fîs di Simeon, seont lis lôr gjernaziis: di Nemuel e diven la gjernazie dai Nemuelits, di Jamin la gjernazie dai Jaminits, di Jachin la gjernazie dai Jachinits, di Zocar la gjernazie dai Zocarits, di Saul la gjernazie dai Saulits. Chestis a son lis gjernaziis dai fîs di Simeon, in forin segnâts 22.200. Fîs di Gad, seont lis lôr gjernaziis: di Sefon la gjernazie dai Sefonits, di Aghi la gjernazie dai Aghits, di Suni la gjernazie dai Sunits, di Ozni la gjernazie dai Oznits, di Eri la gjernazie dai Erits, di Arod la gjernazie dai Arodits, di Areli la gjernazie dai Arelits. Chestis a son lis gjernaziis dai fîs di Gad, in forin segnâts 40.500. Fîs di Gjude: Er e Onan a muririn te tiere di Canan. Ve chi i fîs di Gjude, seont lis lôr gjernaziis: di Sele e diven la gjernazie dai Selenits, di Perez la gjernazie dai Perezits, di Zerac la gjernazie dai Zerachits. I fîs di Perez a forin Chezron, che di lui e diven la gjernazie dai Chezronits, Amul, che di lui e diven la gjernazie dai Amulits. Chestis a son lis gjernaziis di Gjude, in forin segnâts 76.500. Fîs di Issacar, seont lis lôr gjernaziis: di Tole e diven la gjernazie dai Tolits, di Puve la gjernazie dai Puvits, di Jasub la gjernazie dai Jasubits, di Simron la gjernazie dai Simronits. Chestis a son lis gjernaziis di Issacar, in forin segnâts 64.300. Fîs di Zabulon, seont lis lôr gjernaziis: di Sered e diven la gjernazie dai Seredits, di Elon la gjernazie dai Elonits, di Jaclel la gjernazie dai Jaclelits. Chestis a son lis gjernaziis dai fîs di Zabulon, in fori insegnâts 60.500. Fîs di Josef, siont des lôr gjernaziis, Manasse e Efraim. Fîs di Manasse, di Machîr e diven la gjernazie dai Machirits. Machîr al à vût Galaad, di Galaad e diven la gjernazie dai Galadits. Chescj ca son i fîs di Galaad: Jezer, che di lui e diven la gjernazie dai Jerezits, Elec, che di lui e diven la gjernazie dai Elechits, Asriel, che di lui e diven la gjernazie dai Asrielits, Sichem, che di lui e diven la gjernazie dai Sichemits, Semide, che di lui e diven la gjernazie dai Semidits, Efer, che di lui e diven la gjernazie dai Eferits. Zelofcad, fi di Efer, nol à vût fîs, ma dome fiis, e lis fiis di Zelofcad a vevin non Macle, Noe, Ogle, Milche e Tirze. Chestis a son lis gjernaziis di Manasse, i oms segnâts a forin 52.700.